see näitus räägib nõnda nagu pealkirigi maaembusest ja tulelaulust. Näiteks jõud tuleb maast. Maaenergia, see tuleb loodusest, aga maast ka nagu mingis metafoorses mõttes. Ma ei ütleks, et tänapäeva inimesel on tingimata keerulisem maaga kontakti saada, aga tänapäev on täiesti pöörane. Igas mõttes kõigil on nii palju häid ja teid ja kõik areneb niivõrd palju kiiremini, kui tegelikult üks inimene suudab sellega sammu pidada ja see tingib palju probleeme inimestele. Ma leian, et väga oluline on kontakt maaga. Ma ei ütleks, et inimestel on seda kuidagi nagu vähe või et see on nagu raske tulema, aga lihtsalt... Aga see on kõige lihtsam meetod minu mõelest, kuidas ennast tasakaalustada ja enda missioonide ja aktiivsuse juures tasakaalus hoida. See näitus on niimoodi üles ehitatud, et siin on motiivid, siin on inimesed, kellega võib suhestuda või mitte, aga läbi nende mustrite, need on nagu sellised energiavood, võib lasta enesel rännata või kõik need, kuidas need inimesed on siia piltidele asetatud, et nendel on väga palju erinevaid sümboolseid tõlgendusi, et sellel hetkel, kui nad siin saalis on, see ei ole oluline enam, mis mina mõtlesin. Aga nendes muustrites ja nendes sümbolites ma loodan, et inimesed kogevad mingisuguseid emotsionaalseid taipamisi, seda, mis neil parasjagu vaja on. Kogu see näitus, kõik need motiivid, need, kuhu see viib inimese vaata ja mõtted, võiks tõesti töötada nagu akupank. Kõigepealt ma olen nende inimestega, kes siin piltidel on, kuskile metsa pildist ma läinud. Need põhjused, miks ma olen läinud, on tegelikult mõnevõrra erinevad. Osasid ma olen ise kutsunud, osad on mind kutsunud, aga igal juhul seda näitust kokku pannes, nüüd ma otsustasin just need pildid siia tuua. Need on kõik üsna lavastuslikud pildid. Et ma olen mõnevõrra nagu kõigi palunud neil poose võtta, nendes kohtudes olla, aga ma alati nagu annan aega nende muusadele modellidele, et selle hetkega kohaneda, kuhu ma neid siis paigutan. Et kui ma palun neil siin kuskil istuda või tantsida või lamada, et see ei käi nagu... Et ma teen selle pildi sellel hetkel, kui ma tunnen, et see on päris. Et nad päriselt tunnetavadki seda külma, seda lõhna, seda maad, seda kohta, kus nad on. Ja pildi teen ma sellel hetkel. No kui ma olen oma valikud langetanud, siis ma maalin nende peale ühtete sellukeste eriliste värvidega akrüültindid. Need ei ole vist kogu aeg üldse müügil kanda, aga need viimastel aastatel on ja need on sellised toredad erilised värvid, mis annavad võimaluse, need on hästi vedelad, et siis neid saab üksteise sisse sulatada ja tekivad natukene ka mingid sellised värvi ja orgaanilised värvikombinatsioonid, mingid orgaanilised värvikombinatsioonid, mida ma ei saaks nagu võib-olla teadlikult või ise seda protsessi juhtides, mis ei tekiks sinna. Et see juhuslikus, mingi orgaaniline juhuslikus, mulle meeldib see väga nende värvide juures, mis sinna sisse voolab. Seejärel ma katan nad mustritega. Need mustrid ma ise, ma arvan, et usun nagu natuke sellike mingit sorti kiri või mingi laul olevat. Ma olen ise kodus proovinud, et täitsa vahva on, et võtta need pildid ette ja siis proovida nende mustrite järgi näiteks mingid helisid teha. Need ei ole sõnad, aga need on helid, need on mingid resonantsid, mis tekivad ja väga huvitav. Ja ma ei ole nende selles pildkirjas kasutanud meelega mingisuguseid konkreetseid olemasolevaid sümboleid, või olen vaadanud, mis nagu endast välja tuleb, osad nagu sarnanevad ikkagi mingitele juba olemasolevatele ja levinud mustritele, need on sellised lihtsalt primitiivsed kujundid. Aga neist... Selle näituse vaadates tasub ennast natuke enne nagu mingisugusest, või ma loodan, et see näitus aitab ka kaasa,
nii-öelda tavateadvusest natukene nagu noh, lasta teil minna või nagu sellest lahti lasta. Ja siis ma arvan, et teid huvitavad asjad juhtuma hakata.